Knowledge ya moya lowo kwetsima hi ya hi ya rhamba moya lowo kwetsima endzeni ka xivandla lexi endzeni ka nkarhi lowu a hi sunguleni ku khongela la hi nga koho hi vulavula na moya lowo kwetsima leswaku a ku ve woho wu ta ku wu ta hi vulavulela a ku ve woho wu ta ku wu ta hi tsundzuxa halleluya a hi sunguleni ku khongela father in the mighty name of jesus baba xikwembu ha tsongahala sikwini ra namuntlha Thank you, Jehovah, for the grace, oh God. Na swi tiva leswaku Xikwembu pulpit a yi olovi, but Xikwembu u yi tsundzukile sikwini ra namuntlha. I honor you, I glorify your name, oh Jesus. Moya kwetsima hi vito ra Yesu. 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 Xika u teka vundhawu siku ra namuntlha. Rakhatalabayandele vo xika. Mandele bayandele vo xiketelebe. Rababayandele vo xikathalabande. Rikatalabayandele vo xiketelebe. Rabayandele vo xikatalaba. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tlakuka loko hi tsongana ka siku ra namuntlha moya lowo kwetsima. Tlakuka Xikwembu xa tilo nghala ya Juda. U ta u ta bonga madyambu ya siku ra namuntlha, oh God. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we have prayed. Hallelujah. Nyikani makhelana n'we high five hi karhi hi tshama hansi evukoneni bya Xikwembu. Ni rhandza ku ya khensa the grace of God. Ni khensa ku onariwa ka siku ra namuntlha. Ha ya nghena endzeni ka rito ra Xikwembu. Rito leri nga na matimba. Rito leri nga lotiwa. It is sharper than any double-edged sword. Rito leri tlhavaka. Hallelujah. Hi ya ndzeni ka rito ra Xikwembu. Last week Wednesday loko ni ta kuma message lowu namuntlha ni ta vulavulaka hi woho moya wa Xikwembu wu ni fikela na madyambu wu ku thato ya hawu i phethege vana va hawu va khethege ku rhandza ka wehe Xikwembu a ku endleke vana va wehe va hlawuriwa halleluya ivi yi ku many are called but few are chosen va tala ngopfu lava nga vitaniwa kambe i va ntsanana lava nga hlawuriwa i va ntsanana lava nga ta ntirho ntirho wa vo va fika na wo makumu halleluya loko na ha tsundzuka kahle xitori xa muxe muxe loko a ta suka endzeni ka egipta a ya midiyani a ku ri loko a dlaye munhu loyi a lwisana na wun'we wa ka va wa muheveru halleluya kutani muxe a n'wi dlaya a swi vona ku se faro timhaka leti wa ti tiva a endla yini a balekela e edesert loko a fika desert a kuma va le midiyani halleluya va n'wi amukela kava loko xikwembu xi n'wi hlawula ku ri muxe a ya a ya humesa vana va egipta eisrayele muxe a swi zanga swi n'wi olovela halleluya a swi nga olovi mara thato ya gago e phethege bana ba gago ba kgethege halleluya loko muxe se a fika a humesa vanhu lavaya a nga fiki na vona makumu halleluya u fika a fa ndleleni but joshua intervene a hetisisa ntirho wa xikwembu wa yi hungu leri namuntlha va ku tala hi vitaniwile ku tirha ntirho wa xikwembu va ku tala hi hlawuriwile ku va hi khongela xikwembu many are called but few are chosen thato ya mudzimu a yi phethege because on the last day ku ya hlawuriwa lava a va famba hi ndlela xikwembu mark 13 verse 28 to 37 hallelujah mark 13 verse 28 to 37 ba ku thato ya gago e phethege bana ba gago ba kgethege halleluja mark 13 verse 28 to 37 kombela ku mi yi kumile hi xihatla mi yi hlayela dyondzani leswi hi murhi wa nkuwa loko marhavi ya wona ma sungula ku olova ni loko matluka ya wona ma hluka mi tiva leswaku ximumu xi le kusuhi Hi mukhuva wolowo, loko mi vona swilo sweswo swi humelela, tivani leswaku nkarhi wu le kusuhi, wu le nyangweni. Ndzi tiyisile ndzi ri ka n'wina, rixaka leri ri nga ri nga ka ri nga hundzi ku nga ku nga si humelela swilo leswi hinkwaswo. Tilo ni misava swi ta hundza, kambe marito ya mina ma nga ka ma nga hundzi. Loko ri ri siku ra kona ni nkarhi wa kona, a ku na loyi a swi tivaka, hambi ti ri tintsumi ta le tilweni, hambi a ri N'wana, swi tiviwa hi Tatana ntsena. Tlharihani mi hiteka, hikuva a mi tivi leswaku nkarhi wu ta va rini. Swi fana ni munhu loko a endza, a suka emutini wa yena a siyile hinkwaswo emavokweni ya malandza ya yena, un'wana ni un'wana entirhweni wa yena, a lerisile ni mulanguteri wa nyangwa leswaku a hiteka. Hitekani ke, hikuva a mi tivi nkarhi lowu n'wini wa muti a nga ta ta ha wona, ku nga va ni madyambu kumbe ni vusiku lebyikulu, kumbe loko nkuku wu ringa, kumbe ni mixo. Loko a fika hi xitshuketa, a nga mi kumi mi etlele. Kutani leswi ndzi mi byelaka swona, ndzi byela hinkwavo, ndzi ri, Hitekani. Amen. A hi khongeleni. Father, in the mighty name of Jesus, hi khensa rito ra wena Xikwembu. Tana Jehovha u ta vulavula Xikwembu. Papa ni tsongahate u ya tlakuka ka siku ra namuntlha. U ya u ya khumba mbilu yin'wana na yin'wana rito leri nghena ri tshama hi tlhela hi hanya hi rona masiku na hi minkarhi hinkwawo. In the mighty name of Jesus we pray. Hallelujah. Thato ya hao e phethege. Vana va hao va khethege. Ni vutisa ku Xikwembu why is it that always loko ni fanele ni vulavula rito ra wena rito ra wena always ri vulavula hi repentance. Xikwembu xi ku hi tele ndzeni ka kereke but a hi hundzuki. Hi dyondza rito every day but a hi si fikelela. Hallelujah. Ku rhandza ka Xikwembu ku ta endleka. Va ri mi swi tiva hi murhi wa nkuwa ku loko se ximumu xi fikile mi ta vona loko matluka ya hluka. Haleluya. Rixaka leri ri nga ka ri nga hundzi hinkwaswo leswi nga si endleka. Leswi vulaka leswaku hinkwaswo leswi Xikwembu xi nga swi vula loko swi nga si hetisiseka rixaka leri nga ka ri nga hundzi. Haleluya. Swi tsariwile leswaku Xikwembu xi ta pfuxa vagandzeri lava nga ta gandzela hi ntiyiso na hi moya. Mara hi tshamile hi ri vana va Xikwembu, hi ri lava nga hlawuriwa hi hlawuleriwa ntirho wa Xikwembu, hi ri lava hi khongelaka vusiku na na nhlikani, mara hi tshamile eka comfort zone, hi rivala leswaku siku na nkarhi a ri tivi hi munhu. Loko a fika u ta fika hi xitshuketa a teka. Xana mi tshamele yini la mi nga tshama kona? Va ri tlakuka, arise and shine for the glory has come. Hallelujah. Loko ni karhi ni langutisa kahle xitori lexi, va ku swi fana na munhu, hallelujah, munhu loyi a sukaka emutini wa yehe a siya vanhu lava salaka va tirha. Ku fana na loko mi karhi mi ri ku akeni endzeni ka muti wa n'wina, mi siya vanhu mu ka va sali va mi akela, hallelujah, va sala va tirha. Loko u vuya, first thing lexi u lava ku swi endla, u lava ku observe ku va endle swona before u va hakela. Hi leswi Xikwembu xi vulaka swona eka rito ra xona, xi ri hi nkarhi wa kona loko u ta fika, xi ta fika hi xitshuketa loko mi nga ehleketanga, xi teka lava nga va swo swi pfala swi famba. Namuntlha mi tshamile na ntirho wa Xikwembu endzeni ka n'wina. Namuntlha mi tshamile ma swi tiva ku mi vagandzeri va ntiyiso. Namuntlha mi tshamile ma swi tiva ku mi horisa vanhu hi marito ya n'wina. Namuntlha mi tshamile la ma swi tiva leswaku emiehleketo ya n'wina yi nga pfuna vanhu va ku tala hikuva mi share na vo swilo leswi nga ta va pfuna nga rito ra Xikwembu. Mara a mi le ku endleni. Va ri siku na nkarhi a ri tivi hi munhu. Haleluya. Siku na nkarhi a ri tivi hi munhu. Mara loko se swi ta ku endlekeni, a swa ha lunghiseki hikuva nkarhi Xikwembu xi hi nyikile. Haleluya. A swa ha lunghiseki hikuva xikarhi nkarhi Xikwembu se xi hi nyikile. Haleluya. Ni ya vulavula kahle hi mhaka leyi. Thato ya hao e phethege. Bana ba hao ba kgethege. Haleluya. Many are called but few are chosen. Xana namuntlha u tshamela u muhlawuriwa loyi a nga ta nghena tilweni kumbe i munhu loyi nga ta hundzisa ntirho u tshika xikarhi na? Haleluya. A yimeleni ntiyiso. Haleluya. A yimeleni ku swi tiva ku rin'wana ra masiku Yesu u ta vuya. A yimeleni ku hundzuka. A yimeni hi leswi rito ra Xikwembu ri vulaka swona. Because ka Isaiah 55 verse 11 rito ra vula ri ku a riti ri tlhela ri tlhela ri nga hetisisanga ntirho wa roho. Rito leri ri hlayaka hi masiku na na hi minkarhi hinkwawo. Hi nga try ku pfala rito ra Xikwembu hi ri sugar coat-a, hi sugar coat-ela ku vanhu va ta yi rhandza. Rito ra Xikwembu, the word remains, the word never change, the word is there ku ta ri ta ku endla leswi u nga hi xiswona. Va ri in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Loko u ri na rito u na Xikwembu. Haleluya. Loko u ri na rito u na Xikwembu. Va ri munhu loyi a tikukumuxaka u fana na moya lowu nga hungahunga na tilo leri dumaka ku nga ri na mpfula. Haleluya. Xikwembu. U hlula njhani? Because rito i khari. Halleluya. Rito i khari ra ku ya lwa na valala. Loko Yesu a ri ka 40 days and 40 nights fasting, Sathana u fika a n'wi ringa hi ku ku tsariwile ku, because he knows ku rito ri na matimba. Halleluya. Sathana a swi tiva ku rito ri na matimba, rito ri kota ku ya ku hlulela, rito ri kota ku ya ku nghenisa laha u fanele u nghena kona. Swin'wana swiyimo a swi lavi mfundhisi, swin'wana swiyimo a swi lavi vakhongeleri, swin'wana swiyimo a swi lavi group work, swi lava rito na xikhongelo. Halleluya. The reason why Xikwembu xi tise swiyimo leswi namuntlha mi nga na swona hinkwenu la, a ku ri ku a xi lava mi ya vulavula vumbhoni, vumbhoni lebyi tisaka midzulo. Halleluya. Hi xi dzunisa njhani Xikwembu hi nkarhi na rito? A hi sugar coat, we speak it as it is, because it is sharper than any double edged sword. Mi tshami swi vona loko karhi u ri ku lweni hi Pisalema 35, u yi vula kahle straight as it is, u ku lwana na lava lwisanaka na vutomi bya mina. Why hi chava ku quote 2 Chronicles 7 verse 14 leyi nge repent? Loko ku ri na lava va nga vitaniwa hi vito ra mina, a va titsongahata, va hundzuka ka vudyoho bya vona, va lava mombo wa mehe, ndzi ta va twa ni ri ka tilweni, ni va rivala swidyoho swa vona, ni horisa tiko ra vona. Halleluya. Why hi sugar coat? Hi lava ku khavhara vudyoho, hi hambana na rito ra Xikwembu. Mfumo wa matilo a hi nge wu voni. Rito ra Xikwembu a ri cinciwi, rito ra Xikwembu a ri endliwi ku ri fevhara swiyimo swa hina. Loko ku ri hi ku hi vulavula swilo swa wrong, a hi accepteni repentance, hi hundzuka. Halleluya. Hi hundzuka, because mfumo wa matilo wu koho. U ta yima na buku ya wehe, va ku why u cince rito ra mehe? Halleluya. Because what the word says remains. Loko u ri na rito, u na Xikwembu. Hi yo mhaka swilo hinkwaswo swi ta famba, swi ta hela, mara rito ra Xikwembu ri ta sala ra ha ri koho, rito ra Xikwembu ri ta tshama ri ri koho. Hi yo mhaka let's rely on the word. Hi swi tiva ku loko hi ri na rito, hi na Xikwembu. Loko hi ri na rito, hi na tlhari. Hambi vo tisa titokoloji ta voho, hi ta khota rito ti hahela le kule. A wu nidi muprofeta, a wu nidi n'anga, a wu nidi mafundhisi, madokodela. You need the word. U lava ntsena rito, rito leri nga ta ku komba mfumo wa matilo. Aleluya. Hambi wa jikajika u khongela, loko landzeni ku nga ri na rito, you lack God. A wu na Xikwembu ntseni ka wena. The word is sharper than any double edged sword. Halleluya. I tlhari ra hele. That is why na ma ri tiva tlhari, right? Ene ni swo dzanini ra xavisiwa ri kona, right? U khoma tlhari u famba na roko, loko ni khomile va nge ni endli nchumu. Halleluya. Little did you know ku eximoyeni va nga ku endla nchumu, because tlhari ra ximoya a wu na rona, a wu na rito. Halleluya. Let's stick to the truth, hi famba hi ntiyiso ri rito ra Xikwembu. Siku na nkarhi a hi nge swi tivi. Halleluya. Ni rhandza ku vulavula hi Matthews 25 ya the 10 girls. Halleluya. Lava va 10 lavaya a va ri koho, a ku ri na 5 ya ku tlhariha na 5 ya ku loloha. Lava va ku loloha a va etlele, mara va karhi va swi ta ku muteki wa ta, mara a va etlele loko lava ku tlhariha va ri karhi va prepare. Halleluya. Ri rito ra Xikwembu, loko mbalambala yi biwa, muteki a fika, va pfuka va kombela mafurha ka lava na timboni. Lava va ku mafurha a hi nge mi nyiki, hi ku swi nga ha hi helela ndleleni. Muteki a teka lava tekaka vo, a pfala rivanti. Halleluya. Xana hi tshamile la namuntlha hi na roho rito leri loko muteki a fika ri nga ta hi nghenisa tilweni na? Kumbe hi tiva rito hi tlhela hi ri hundzula ku ri fevhara swidyoho swa hina? Halleluya. Hi hundzula rito ri fevhara swidyoho swa wena. A hi pfumeli ku rito ri hi cinca, a hi pfumeli ku ri rito ri hi aka. Eka Revelations ku na rito leri ri hi dyondzisaka ku hi nkarhi wa makumu vagandzeri va ta pfuka lava nga ta gandzela Xikwembu hi ntiyiso na hi moya. Mara vagandzeri va koho va swi twa ku vugandzeri byi tele la ndzeni ka vona, mara a va gandzeli hi ntiyiso na hi moya. U ta wu vona njhani mfumo wa matilo loko ntirho wa Xikwembu u nga wu tirhi ku hetiseka? Halleluya. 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 Ku na the 9 fruits of the spirit, ku na the fruit of love. Rirhandzu a hi na rona. nghenaka kona we do not have the word because peace is part ya ti-fruit ta rito ra Xikwembu. Halleluya. Ku na ku va humble, a hi titsongahati, mara hina hi tivitana lava nga hlawuriwa hi Xikwembu. A hi titsongahati hinkwako laha hi nghenaka kona, va hi tiva ku hi xihangalasi, va ku tiva u ri n'wamafotlosele, va ku thena vito la nghenaka koho. A wu titsongahati, a wu na the nine fruits of the spirit. Xana tilo leri u lava ku ya ri vona ri hi rihi na? Halleluya. Ntiyiso a hi wu vulavuleni leswi u nga xiswona. Hi swi tiva ku hi rin'wana ra masiku hi ta yima hi tenga, hi ta ya ku tihlamuleleni. Hambi munhu a karhi a chumayela la swa endlaka nandzu wa Xikwembu, va chumayela every Sunday, va hi chumayelela, va hi chumayelela, hi va ka ra namuntlha ra nkha vo hi gega hi ri teki. Remember, hi siku ra makumu ku ta ya yima wena. Xikwembu xi ku tlangela recording ya rito leriya, loko xi heta xi ku tlangela respond ya wena. Tilo u ta ri vona na? Halleluya. Tilo u ta nghena na? Hi ku Xikwembu xi ta ku tsundzuxa exactly how you did your things. Xi ku hi siku ra so va vulavurile va ku we u te leswi. Halleluya. Va ri ndlela ya tihele i yikulu, kambe ndlela ya ku ya nghena tilweni i yintsanana. Halleluya. Muyimbeleri un'wana a ku ke leeto le leholo leo lala re sepela ro tshela dinoka di tletše. I riendzo lerikulu ra ku ta tlela hi karhi hi famba hi ya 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 hundza emalwandle. Ndlela leyi lehile, mara xana are we on the right track? Xana hi le ku fambeni hi yona ndlela ya Xikwembu na? Swi na nkoka hi tsundzuxana ku ponisa hi masiku hinkwawo, ku ri u tshama u karhi u swi tiva ku u lwela ku ya nghena tilweni. A wu lweli timali, a wu lweli ku hlula va rini exa rifumo, u lwela tilo. Xiyimo lexi xi nga kona namuntlha vuton'wini bya wena xi ta ku ku susumeta ku ya nghena gate ya tilo. Swi le ka ku xiyimo lexi u swi hlula njhani. Xana u swi hlula hi ku aka ndlela ya wena ya ximoya, kumbe u swi hlulela ku hundza u rivala hi Xikwembu na? That is why ku ri na vanhu va rhandza ku vula this thing ya ku Xikwembu xi swi vonile ku loko xo nyika mani mani swilo a nga hi kholela. Ene hi mhaka ya swona, Xikwembu xi swi vonile ku loko xo nyika loyi swilo u ta swi rivala nga swi dzunisi. Sometimes leswi khomeletaka ku va mi vona ku humelela ka n'we, leswi khomeletaka ku va mi vona ndlela ya n'we, i ku amile ka ndlela ya right na Xikwembu. Ti-blessings ta n'we ti khomanga hi valoyi, ti-blessings ta n'we ti khomanga hi vanhu, ti khome hi ndlela ya n'we leyi mi fambaka hi yona. Loko mo decide namuntlha mi famba hi ndlela ya Xikwembu, mi hundzuka ka vudyoho na vubihi hinkwabyo, swilo swa n'we swi ta chucheka. No matter va lwa na wehe hi yini na yini, no matter va famba tin'anga ta le Zimbabwe kumbe ta le Nigeria, no matter va na ti-python na ti-anaconda ta ku fika kwini, no matter va ku laya va karhi va vulavulela endzeni ka khuwana ra njhani, mara loko u famba hi ndlela ya Xikwembu, swilo swa wena swa boheka ku tshunxeka. A ku na nala loyi a nga ta tshama ehenhleni ka swilo swa wena u karhi u endla swilo Xikwembu xi ku vona. No, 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 no. Swi fana na le ntirhweni, promotion hambi ya va na loyi a nga na qualification ya yona, mara loyi a tirhaka more hi ye a yi kumaka. Halleluya. Se loko u famba on the right track ya Xikwembu, u ri karhi u swi tiva ku a wu lavi ku voniwa, you're not even doing it for the pastor, you're not even doing it ku ri vamakhelwani va ku vona ku a wu lovhi kerekeni, a wu endleli ku vanhu va ku bela mavoko, u endlela ku Xikwembu xi ta ku reward. Halleluya. Ba re ke mmila o mosese o hapang mawatle. Halleluya. I ndlelanyana leyitsongo leyi hi hlulaka hi yo hi hundzaku ri tshila tinuka. Halleluya. U ta tshila njhani nuka? U ta hundza njhani lwandle u nga si ze u tiya, u nga ri na tlhari, u nga ri na rito, u nga fambi hi ndlela ya Xikwembu? Halleluya. Ntirho wa n'we wu khome hikuva n'we mi lunghisa tindlela ta n'wehe na Xikwembu. Va ku lunghisi ntava zakho no Jesu khona manje loko va yimbelela. Halleluya. Lunghisi ntava zakho no Jesu khona manje. Your destiny yi le ndzeni ka ku lunghisa ka we tindlela. Loko ku ri hi ku a wu ri na anger leyikulu towards vanhu van'wana, huma ka vo u lunghisa ndlela ya wena. Halleluya. Huma ka vo, swi tshika swi hundza, swi tshika swi hundza. U nga endli leswaku vanhu every time loko va hlangana na wena va swi tiva ku u ya vulavula hi swimanimani. Always loko va ku vona u hlangane na swimanimani, lunghisa tindaba zakho no Jesu, because kwalaya hi laha Xikwembu xi lavaka ku tshunxa kona. Halleluya. That is why vanhu loyi va chika ya chikinya wa vusiku na nanhlikani, i mhaka ya ku a wu le ndzeni ka the right track, a wu swi tivi swa ku pfula Bibele kwini. Hi pfuka nga kira Mapisalema 91, u kira Mapisalema 35, u kira Exodus 14. Every time loko swilo swi endleka u quote tona, Xikwembu xi ku langutisa xi ku wa agree tivhesi letiya, mara a nga se za va na ku cinca. It is not yet time. Halleluya. Sometimes ku ri vanhu lava va ku salaka ndzhaku va le ku ku lifted, a va swi voni. Phela swiyimo leswi swo swi ku endlaku ku tiva fasting na xikhongelo hi matimba. Halleluya. Tirhisani xiyimo lexi mi nga ka xona mhani namuntlha as xilo xi ku tlakusaka ku fikelela ka mfumo wa matilo. Halleluya. U nga pfumeli xi ku tshikilela, u nga pfumeli va ku hleka hi xiyimo xexo, u nga pfumeli xi ku tlhelerisela ndzhaku. U twa munhu a ku ex swi ni tlhelerisela ndzhaku. Va ri leswi swi vulavulaka hi ririmi ra xi na matimba, the power of the tongue. Loko swilo swi fika, yima hi milenge, u ku se na swi vona ku ndlela a ku ya tilweni ya pfuleka, because the more they do that, it's the more God shows you the way. Halleluya. Ntsena loko lava nga vitaniwa hi Xikwembu, ni kombela 2 Chronicles 7 verse 14. Ni lava ku vulavula swilo leswi swi twaka hinkwenu. 2 Chronicles 7 verse 14, xihatla. Thank you, Jesus. Kambe loko vanhu va mina va hundzuka, va ndzi khongela hi ku titsongahata, va ri karhi va lavisisa ku rhandza ka mina, ni loko va tshika tindlela ta vona leto homboloka, mina ndzi ta va yingisa ndzi ri ematilweni, ndzi va rivalela swidyoho swa vona, ndzi horisa tiko ra vona. Amen. Inkomu yin'wanyana swi veka so, hi ku lava va vitaniwaka hi vito ra mina, loko va nga titsongahata, halleluya, va hundzuka ka vudyoho bya voho, va lava mombo wa mehe, ndzi ta va twa ndzi ka tilweni, ni va rivela swidyoho swa vona, ni horisa tiko ra vona. Ni tshama ni karhi ni vula ku xitepe lexi a xi jambiwi. U fanekele u rhanga u titsongahata, u hundzuka, u lava mambo wa Xikwembu, ku ri Xikwembu xi ku twa. Xi nge ku twi u nga si hundzuka, xi nge ku twi u nga si titsongahata, xi nge ku twi u nga si lava mambo wa xona. Xi ku twa xi ri ka tilweni, xi ku rivalela swidyoho swa wena. Loko na wehe u swi vona ku swidyoho, u kombela ku rivaleriwa, kutani xi horisa tiko ra wena. Ma swi vona step lexi vulaka swa ku sometimes ku horisiwa ka tiko i ti-blessings ta n'wina, ku horisiwa ka tiko i tinhlamulo ta n'wina, ku ri u kota ku tiko ra wena ri horisiwa, ku mihloti ya wena yi fa yi suleka, u fanele u rhanga titsongahata, u hundzuka, ku Xikwembu xi kota ku twa xirilo xa wena. I khale mi karhi mi rila. Van'wana loko va hlayela va ri swi na 20 years ni ri ka xiyimo lexi, ivi na van'wana se va comfortable, va twa ingaku se swa khata, va twa ni na 20 years ni vabya hi ndlela leyi. I mhaka yini na a wu si titsongahata, a wu si ya kombela ku rivaleriwa, u lava mombo wa Xikwembu? Loko namuntlha mo tinyika task ya ku ya titsongahata, mi ya mi ya lava mombo wa Xikwembu, Xikwembu xi ta mi hlamula leswaku nga khale mi hlupheka. A mi hlamali why vanhu vo tala a hi khale va ri ndzeni ka industry ya ku khongela, mara Xikwembu xi va hlamula hi xihatla? It is because va swi tiva leswaku va dyohile, va ya va ya lava mombo wa Xikwembu. Halleluya. Hi endla swilo swin'wana xa xa xihoxo lexikulu every day loko hi khongela, ivi la a hi titsongahata, ho twa Xikwembu ni rivalela loko ku ri ku ni dyohile. Serious, a hi byeleni ku Xikwembu na swi tiva ku ni mudyohi, because rito ra Xikwembu ri ri loyi a swi tivaka a tlhela amukela ku hi mudyohi u ta rivaleriwa. Halleluya. Hi nga sugarcoat rito ra Xikwembu, a hi ri landzeni leswi ri nga hi xiswona, hi ri endla. There's no way Xikwembu xi nga ta ku hlamula we i nga si hundzuka ka swiendlo swa wena swo biha. As long as wa ha yima u endla swilo u swi tiva ku ri swi wrong na dyoha, Xikwembu xi nge ri horisi tiko ra wena, because you know ku ri a wu nga fanelanga ku swi endla. Halleluya. I khale ni karhi ni vabya, i khale ni karhi ni tsandzeka, i khale ni nga tirhi, i khale ni nga ri na mali. Why Xikwembu? Why mehe? U karhi Yi lo huma na mihloti. Mara Xikwembu xi ku hlamuserile endzeni ka rito ku titsongahata u hundzuka u lava maboxo xi ta ku hlamula. A hi swi tivi hi ku rito ra Xikwembu a hi hlayi a hi na rona hikuva rito leri hi ri tshikaka hi rona ri nga ta ri ya hi lwela. Haleluya! Ku hlula tinyimpi leti a swi olovi mara through the word of God swa vevuka. That is why yi ku joko ra mina ra vevuka. Ri vevukisa yini na Xikwembu xi mi nyikile ti-solution na ti-strategy ho ka hi nga pfuli Bibele. Haleluya! Va ku hi kombela namuntlha mi ya mi ya mi ya mi ya fambisa xikhongelo hi ta vona hi eish a na prayer point why a ku na rito halleluya a hi na rito ndzeni ka hina u fanele u va na rito to the point ya ku na loko u fika u khudlunyeka ndleleni u ku the devil is a liar greater is he inside me than the one in the world halleluya na loko u fika u nghena va pfala mavanti va ku se hi pfarile u ku lonkulu loyi ka le ndzeni ka ve ku tlula la ka le misaveni va pfula mavanti u nghena halleluya u fanele u va na rito to the point ya ku na loko va ku maphepha hinkwawo va fayirile va hetile va scanile ndzeni ka tikhompyuta u tala ra wehe u ku u ni nyike matimba ya ku kandziyela tinyoka na swipame swi nga ni endli nchumu phepha ra wena va vona ri submitiwile va nga swi tivi ku njhani hi mhaka yini u na rito u na tlhari leri u ri tirhisaka ku tlhava u tlhava laya sathana a nga veka nhloko ya ye kona u tlhava hi rito u nghena halleluya u fanekele u va na rito to the point ya ku u swi twa loko va ku hawa a swi nge he endleki mavabyi ya wena ya horise ku na 6 months ya ku hanya u ku the devil is a liar it is not yet over until my god says so vutomi bya va byi khomaka hi munhu loko ni tsundzuka kahle eka luka 18 loko ku ri na the blind man loyi a tshamile kusuhana na ndlela ya ku ya jeriko loko yesu a karhi a ta a hundza a vutisa ku ku endleka yini emakumu va ku ka yena va ku i yesu la hundzaka a ku yesu ni twele vusiwana va n'wi miyeta va ku miyela wena wa rasa a kha continue ku yesu ni twele vusiwana yesu a ze a n'wi twa a n'wi locate a ku u lava ni ku endlela yini a ku ni na ku vona nakambe a ku so shall it be u wa vona kusukela ka namuntlha famba ya dzunisa xikwembu i mhaka yini na a nga ri na ku hela matimba a nga ri na ku give up swi lava loko mi va na rito ra xikwembu to the point ya ku wa swi tiva ku hambi a karhi va ku miyeta xiyimo xi ku miyeta u nga pfumeli sathana ku pfalela tigate ta ku nghena tilweni hikuva vanhu va ku hlevetela ku endla so endla so endla so yana hala byela mani kombela mani vutisa mani u swi tiva ku wo byela xikwembu xi ri one yana mahlweni u huwelela xikwembu because u preparela ndlela ya ku ya tilweni yana mahlweni u byela xikwembu u vika ti-problem ta wa ka xikwembu u nga vilerisi hi vanhu lava ku miyetaku ni u nga miyesi hi xiyimo lexi ku miyetaku u nga chuhisi hi lava competaku na wena because we u le ka competition we u le ku prepareni ka ndlela ya ku ya nghena tilweni halleluya a wu le ka competition ni kombela hi tshama hi swi tiva swi tshama ndzeni ka timbilu ta hina ku xiyimo lexi namuntlha u nga na xoho lexi loko u tshamile xi nga ku nyikeki vurhongo lexi xi ku ririsaka vusiku na na nhlikani hi xona lexi xi ta ku ku nghenise ntilweni ntsena loko wo famba hi ndlela ya xikwembu xikwembu xi ta ku tshunxa i test n'wina ya ku vona ku xikwembu ma xi tiva na i test a xi ta ku heriseni xi ta ku mpfuleleni ka ndlela ku ya nghena tilweni halleluya xi ta ku mpfuleleni ka ndlela u nga pfumeli xiyimo xi ku humesa ndzeni ka yindlu ya hosi u nga pfumeli xiyimo xi ku lwisa na vanhu u nga pfumeli xiyimo xi ku pfalela tindlela ta wena halleluya pfumelela xiyimo xi ku nghenisa tilweni i test na ndlela ya wena ya ku ya nghena tilweni a hi vulavuleni rito leswi ri nga hi xiswoho hi ri twisisa leswi ri nga hi xiswoho hi famba na ro hi tiyise ku hi ta hlamuriwa eka swirilo swa hina a hi yeneni ha yima hi milenge hi yimisa mavoko ya hina henhla swinene hi ya hi ya tsipa matihlo ya kombela xikwembu ku xikwembu hi pfune hi pfune u hi hlantswa hi ngati ya yesu ngati ya xinyimpfana u hi basisa xikwembu xa tintswalo hi kota ku ya nghena na hi tikweni etilweni hi rin'wana ra masiku hi kota ku ya famba hi tindlela ta wena halleluya a hi sunguleni ku khongela father in the mighty name of jesus. Papa Xikwembu xa tintswalo hi khensa nsovo rirhandzu ra wena Xikwembu. Papa hi khensa ku kotisiwa ka wena Xikwembu xa tintswalo ka lowu nkarhi. Hosi ya matimba hinkwawo hi pfune Xikwembu ka madyambu ya siku ra namuntlha leswaku Xikwembu hi ya hi ya twisa rito ra wena Jehovha. Papa hi ya hi ya hanya hi rona. Hi ya hi ya swi tiva leswaku Xikwembu rito ra wena ri tsariwile ene ri tshama ri tlhela ri nga hetisisanga ntirho wa rona Xikwembu. Hi pfune Hosi hi hambana vudyoho lebyikulu lebyi byi endlaka swa ku hi cinca rito ra wena Xikwembu hi lava ku ta feyivhara tindlela ta hina leto biha. Papa hi tsetselele Xikwembu ka siku ra namuntlha. U ya hi kotisa u hi rivalela Xikwembu. U ya hi tsala ka buku ya vutomi Jehovha. Hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kristo ra Nazareta. Xikwembu xa tintswalo hi dedicate vutomi bya hina ka wena Xikwembu. Papa hi dedicate vutomi bya hina ka wena ka siku ra namuntlha. Tana Xikwembu xa tintswalo u ta u ta hi pfuna Jehovha. Tana Xikwembu xa tintswalo u ta u ta hi kotisa Hosi ya tintswalo. Papa ku va hi tshama ntsena ka rito ra wena hikuva rito ra wena i tlhari Xikwembu. Tlhari leri ri hi hlulelaka ri hi lwelaka. Rito ra wena Xikwembu i tlhari Hosi ya matimba hinkwawo. Hi lava wena Xikwembu u ta hi kotisa. Papa ku swi tiva Jehovha leswaku Xikwembu swilo hinkwaswo swi ta hundza kambe rito ra wena ri ta tshama hikuva rito hi wena Xikwembu xa hina. Hi lava wena Jehovha siku ra namuntlha Xikwembu u ta u ta hi khumba Hosi ya matimba hinkwawo. U ta u ta hi khumba Xikwembu xa tintswalo. U ta u ta hi tsundzuka Hosi u hi locate siku ra namuntlha ku va hi tshama ndzeni ka tintswalo ta wena Xikwembu. Ku va hi tshama ndzeni ka vukona bya wena Xikwembu. Ku va hi tshama ndzeni ka vukulukumba bya wena Jehovha. Hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kristo ra Nazareta. Hi lava wena Xikwembu xa tintswalo Xikwembu xa musa. Hi lava wena Jehovha ndzeni ka vutomi bya hina. Hi lava wena Xikwembu yo ya hi kotisa na matimba hinkwawo. Hi vito ra matimba.